Aquí hay un consejo rápido para arreglar esos molestos loops desordenados en tus modelos 3D. Primero, selecciona el loop problemático manteniendo presionado Alt y haciendo clic izquierdo sobre él. Ahora, presiona G 2 veces y para hacer la línea perfectamente recta, presiona E. También puedes mantener presionado Control mientras mueves el loop para acoplarlo incrementalmente. Por último, presiona F para elegir la orientación del loop vecino que deseas seguir. Y listo, una solución rápida y fácil para esos loops desordenados. No olvides darle like y seguirnos para más Pixat Tips.